Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 22 Juni 2022. Okondedwa, mawa wa lero ndi tsiku la kumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndi kutaya nthawi chabe. Kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa, phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 limene likuchokera pa 2 Mafumu 5 kuyambira ndime yake namba 8 mpaka ndime ya namba 14. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Elisa munthu wa Mulungu atamva kuti mfumu ya ku Israeli yang'amba mkanjo wake, anatumiza uthenga uwu: Nchifukwa chiyani mwang'amba mkanjo wanu? Mutumizeni munthuyo kwa ine, ndipo iyeyo adzadziwa kuti muli mneneri mu Israeli. Choncho Naamani anapita pamodzi ndi akavalo ake ndi magaleta, nakayima pa khomo la nyumba ya Elisa. Elisa anatumiza uthenga kwa iye woti, Pita kasambe kasanu ndi kawiri mu mtsinje wa Yorodano, thupi lako lidzachira ndi kukhalanso monga kale, ndipo udzayeretsedwa. Koma Naamani anachoka mokwiya ndipo anati, Ine ndimaganiza kuti munthuyu atuluka ndipo ayimirira nayitana dzina la Yehova Mulungu wake, nayendetsa dzanja lake pamwamba pa nthendayi ndi kundichiritsa khate langa. Kodi Abana ndi Faripara, mitsinje ya ku Damasiko, siyoposa mitsinje ina yonse ya ku Israeli? Kodi sindinakasamba mitsinje imeneyo ndi kuyeretsedwa? Kotero anatembenuka nachoka ali wokwiya kwambiri. Antchito ake anamuyandikira namufunsa kuti, Bambo wanga, mneneri akanakulamulani chinthu chachikulu, kodi inu simukanachichita? Nanga nzovuta motani zomwe mneneri wanena kuti mukasambeni ndipo mudzayeretsedwa? Choncho Naamani anapita ku Yorodano nakadzimiza m'madzimo kasanu nkawiri, monga momwe munthu wa Mulungu anamuwuzira. Thupi lake linakhalanso monga kale, ndipo linakhala losalala ngati la kamnyamata. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti ndi mtima wodzichepetsa umene umakwanitsa kutsatira zimene mawu a Mulungu amanena. Ameni. Ndibwereze kunena monga ndakhala ndikunena kale, mtima wamatama, wodzipopa ndi wodziyenereza sungakwanitse kumvera ndi kugonjera zimene mawu a Mulungu akunena. Ndipo ili m'masiku athu ano lakhala vuto kuti anthu akufuna kumachita za Mulunguzi ndi maganizo awo, akumafuna kuchita za Mulunguzi ndi malingaliro awo chabe, kuyiwala kuti iwo ndi wolengedwa, kuyiwala kuti iwo ndi wotumidwa, kuyiwala kuti iwo ndi wongoyitanidwa chabe. Ndi chifukwa chake ndikunena mawu akunena kuti, okondedwa, ndi mtima wodzichepetsa umene ukhoza kukwanitsa kumvera ndi kuchitadi zimene mawu a Mulungu anena. Kunena kuti munthu amene ngodzikweza, munthu amene ngwamatama, munthu amene amatsogoza malingaliro ake, munthu amene ali wodzimva, munthu amene ali wodziyenereza, nkovuta, nkwapatali kuti akhoza kumva ndi kuchita zimene mawu a Mulungu amanena. Nkovuta. Sizodabwitsatu kuona kuti anthu ena mphatso ali nayo, koma amakanika kugwiritsa ntchito mphatsoyo moyenerera. Nchifukwa chake zosadabwitsa kuti anthu amatha kumachitako za Ambuyezi pena ndi pena, koma nakanika kutsindika monga mmene mawu a Mulungu akunena. Kambewu aka kamatama kakusokoneza kwambiri. Ndikuyankhula pano, alipo anthu ambiri okondedwa amene bwezi akumtumikira Mulungu motsindika, koma popezanso amatsogoza zawo kwambiri, popezanso akufuna kudzipangira okha dzina, popeza akufuna kuti anthu adzikambakamba za iwowo, ndithu dzikuwalaka, akukanika kugonjera. Chimene akuchita ndi chimene chikusangalatsa moyo wawo, osati chimene chikusangalatsa Mulungu. Pali vuto. Ndi mtima wodzichepetsa umene umamvera Mulungu. Ngati mukufuna kutumikira Mulungu, okondedwa, mumvere zimene Mulungu akunena ndipo mudzichepetse ku zimene Mulungu akunena. Pamenepo mudzakhozadi kutumikira ndi kutsatira Mulungu. Koma ngati mudziyenda pa zambuyezi koma mutavala matama kwambiri, mutadziyenereza kwambiri, mutatsogoza zofuna zanu, mutatsogoza ngakhalenso nkhawa zanu, sizitheka kutero, sizitheka kutero. Okondedwa, muzindikire kuti wamatama ndi wodzitenga yekha waphindu sangakwanitse kumvera Mulungu, popeza zina zimene Mulungu amafuna kuti munthu azichita zimakhala zomuchepetsa zedi munthuyo. Ichi dziwani, wamatama, wodziyenereza, wodzimva nkwapatali kuti akhoza kuyenda ndi Ambuye, chifukwa zimene Mulungu amapanga demand kuti munthu olengedwa ndi iye, otsatira iye, azichita, okondedwa, zimakhala zomuyika munthuyo palo. Mulungu adzafuna ndithu bondo lanu lipinde kugwadira iyeyo. Adzafuna ndithu inu mukhale chete kukuyankhula kwake. Adzafuna ndithu kuti muchite zimene iye mwini akuganiza. Zimenezi kwa munthu wamatama sangachite ayi, ayi. Ndichifukwa anthu ambiri amaziona za Ambuyezi zovuta, enanso amaziona za Ambuyezi ngati zoyenera anthu osauka ndi opanda nzeru. Konseko kumakhala kuthawa kuchita zimene Mulungu anena. Konseko kumakhala kupangabe promote malingaliro awo kuti adzikhala oposa zofuna za Ambuye. Mistake. Ndili ndi uthenga mawu lero kuti moyo wanu udzakwanitsa kutsatira Ambuye ngati mutachotsa matama, ngati mutachotsa kudzimva, ngati mutachotsa kamoyo kodzitenga ngati ndinu waphindu zedi kuposa wina aliyense. Tili nawo lero lino anthu amene akutumikira, tsoka lake nkuti adadzika iwo aphindu kwambiri kuposa wina aliyense. M'malo motumikira Mulungu akuzunza anthu, m'malo motumikira Mulungu akuyambanso malingaliro awo opotozanso zimene Mulungu akufuna. Okondedwa, mtumiki wa Mulungu sakhala wodzilamulira yekha, koma amakhala wolamuliridwa ndi womutumayo, ndiye Mulungu. Ameni. Zimene mawu a Mulungu amafuna kuti ana ake ife tizichita zimatiyika ife pa mlingo wathu wotiyenera ngati wanthu olengedwa, ngati wanthu oyitanidwa, ngati wanthu otumidwa, ngati akapolo ake, ngati antchito ake, ngati alonda pa chuma chake. Ameni. Ndi kamoyo kamatamatama utumiki sumatheka ndithu, munthu umagwetsedwa. Tandimva nokondedwa, kumvera Mulungu kumabweretsa thandizo pa moyo wako. Dzichepetseni. Langizo la mphamvu imene tikumaliza topic imene, kumvera Mulungu kumabweretsa thandizo pa iwe olengedwawe, otumidwawe, iwe mwana wakewe. Ukamumvera zimathandizanso moyo wako weniweni, kutanthauza kuti ndi munthu amene adadzichepetsa, ndi munthu amene amamvera. Ameneyi ndi amene Mulungu amakhala naye chidwi namchitira zambiri zokoma. Kuchita matama sikungapindule kena kalikonse. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, Namani iye pokhala msilikali wamphamvu wa dziko lina analinso wakhate. Afumu akwake adatumiza iye ku Israeli atamva kwa kabuthu kuti kuli mneneri kumeneko amene akhoza kumchiritsa. Pokhala iwo azachifumufumu adakafiranso kwa mfumu ya Israeli nanena kuti amene mumchiritse uja, poona mphamvu ndilibe ine nditani, mwina akungofuna kuntola chifukwa mfumu idang'amba malaya. Elisa atamva kuti mfumu yang'amba malaya chifukwa kwabwera munthu wakhate kutumizidwa ndi dziko lina, iye adamva chisoni, akuti iyayi, iwe kupita kamuuze mfumu abweretse munthuyo kuno kuti kudziwike sadapite ku dziko lolakwikayi. Kulida aneneri ku dziko limeneli kuli mphamvu ya Ambuye ndipo ikhoza kuonekera. Adabweradi Namani ndi amagaleta ake, anyamata ake. Elisa sadatulukenso mnyumba, adangopereka mawu, kamuuzeni Namani kuti akasambe m'Yorodano 7 ndipo adzachira. Okondedwa, Namani anali ndi chiyembekezo china, osati mawu amene Elisa adanena. Tandimvani, chimenechi chakhala vuto kwambiri kwa anthu ochuluka amene ali pa mdipiti wotsatira Ambuye. Kumatsatira Ambuye ndi chiyembekezo chako chako ndi kuganiza kwako kwako, osati kumene iye akufuna, ndi mistake yakhumudwitsa anthu ambiri. Okondedwa, mutsateni Mulungu monga mmene iyeyo alili ndi zofuna zake, muthandizika. Tamvani, kutabwera mawu akuti popeza muli ndi khate ndipo mukufuna kuchiritsidwa khate lanu, pitani mu Yorodano mukasambe kasanu ndi kawiri, pamenepo chimene mmachifunacho chikwaniritsidwa kwa inu, mukhala bwino. Mawu awa wosavuta, mawu awa abwino, mawu awa apereka yankho la vuto limene abwera nalo, koma nanu anamani sadalandire. Nchifukwa chiyani Namani sadalandire? Mkati mwake munali matama. Anadzimveka iye ulemu kuti ineyo monga munthu wa ulemu ndimayembekeza kuti mneneriyo abwera, ndipo akabwera andipatsa moni mondilemekezanso ngati munthu wamkulu, ndipo iye ayitanira pa Mulungu wake, ndipo iye ayika dzanja lake pa ine ndi kundichiritsa ineyo, osati zimene iye akunenazi. Kunena kwina, chiyembekezo changa si chimene chiyayi, wandichepetsa kwambiri moti zoona ine munthu olemekezeka ndingakasambe kukamtsinje kameneka? Kwathu kuli mitsinje ya mphamvu yoyenera kuti ine ngati munthu wamkulu, munthu olemekezeka, ndikanasamba imeneyo bwanji nkuchiritsidwa? Mukachite kundiuza kuti kayorodano. Okondedwa, makani amenewa, matama amenewa, kuganiza kotere ndi kumene kukupangitsa kuti anthu ambiri asapite patsogolo, chifukwa machitidwe awowa akumasemphana ndi chimene Mulungu akunena ndi kuyembekeza. Okondedwa, kwa Mulungu musamapite ndi malingaliro anu amati Mulungu achita zimene mukuganiza. Mulakwa ndipo mukwiya ndi kukhumudwa naye Mulunguyi, chifukwa njira zake sizili njira zanu. Simungamabwere kwa Ambuye ndi makani ayi, simungabwere kwa Ambuye ndi matama aa. Okondedwa, ngati mukufuna kutsatira zimene Mulungu akunena, inuyo mukonzekeretse mtima wanu kukhala munthu wodzichepetsa ndi womvera zimene Mulungu akunena. Sipavuta. Akukalipayitu ali ndi khate. Akukalipayi ndi amene wabwera kuti athandizike. Akukalipayi alibe yankho kwawo, wabwera kuno kuti adzapeze yankho. Nanga tsono popeza muli ndi vuto ndinu, mukufuna muthandizike ndinu, nanga makaniwa muchitiranji? Okondedwa, ngakhale adakwiya, ngakhale adanyamuka ndi kumabwerera, mawu amene Elisa adanena sadabweze kuti popeza mwakalipa kwambiri nde Mulungu wasintha chiganizo chake ayi. Muli ndi khate ndinuyo. Ngati mukula mtima simuchiritsidwa, mudzipita kwanunso muli ndi khate. Ngati mutadzichepetsa ndi kukasamba mu Yorodano kasanu ndi kawiri, muchiritsidwa. Zili ndinu kusankha. Ndimati ndinene mawu awa, okondedwa, ndiye khayekhayo wodzichepetsa amene Mulungu amamgwiritsa ntchito, ndiye khayekhayo wodzichepetsa amene nayenso amathandizika ndi zolinga zimene Mulungu ali nazo kwa ana wake. Moti mmati nkutsimikizireni, makani amene anthufe timachita ku dziko kuno olimbana nzofuna za Ambuye nkudzichedwetsa chabe. Malingaliro athu omalimbana nchautawa ndi kungodzilakwira. Chofunika kuti tithandizike mwachangu ndi Ambuyeyi nkupindula naye ndi kudzichepetsa ndi kumvera chimene iye akunena, ngakhale zimene zingatichepetse ifeyo, ngakhale zimene sizingatipatse ulemu ifeyo. Tifike podziuza nkumati woyenera ulemu kwambiri, wamphamvu kwambiri, mwini zonse Mulunguyi. Ka elementi komadzitengako ngati Mulungu inuyo kankamene kadzikupangitsani mudzipalamula Mulunguyi. Kamundimva ka ndi zimene anamani akuchita apa, akudziyenereza, akudzitenga ngati nawo sofunika kwambiri zedi. Nkwapatali munthu wodziyenereza, munthu wodziona waphindu, munthu wamatama, munthu wodzimva. Nkwapatali kuti akhoze kugonjera ku mawu a Mulungu, chifukwa nthawi zina zimene Mulungu adzafuna kuti tichite zidzakhala zotiika pansi monga kutiyenera. Ndaonapo ena atumiki ambiri mmene amayamba kutumikira anali anthu odzichepetsa. Mphatso itayamba kuoneka kwambiri adadzikweza kwambiri zedi. Tsoka ndi ili, Yehova ali kuwatsitsa. Kuti mawu ake akwaniritsidwe, wodzichepetsa Mulungu adzamkweza, ndi wodzikweza Mulungu adzamutsitsa. Mawu awa sadasinthe. Munthu amene amapindula naye Mulungu ndi munthu amene mtima wake ngodzichepetsa. Munthu amene amapindula naye Mulungu ndi amene watsogoza za Mulunguzo kuposa zake. Munthu amene amathandizika nchauta ndi munthu amene wakonzekeretsa mtima wake kumvera ndi kuchita kena kalikonse kotuluka mkamwa mwa Mulungu, amene wayika chikhulupiriro chake chozama chonse pamaso pa Ambuye, kunena kuti kaya sindikuzimvetsa, kaya zikuoneka zondichepetsa, kaya sipena pake simene ndimayembekezera, koma popeza watero Mulungu, ineyo ndichita. Okondedwa, Akhristu ofika pa mlingo umenewu, kudzichepetsa kotere, akusowa pakati pathu. Generation yathu inoyi, ambiri akuchita za Ambuyezi, komatu ndi matamato, matamato osati masewera. Inu mukutumikira bwanji? Mukutumikira bwanji? Inu mukumutsata motani Ambuye? Umafikira pa mlingo woti mpaka umalakalaka kumankozako Mulunguyi kuti apa patu mwalakwitsa, mnakatere bwanji? Okondedwa, kamoyo kapeneka ndi kamene kakukanikitsa kuti zochuluka za Mbuye zifike m'miyoyo yathu. Kamoyo kameneka komadzikakonso pa mlingo wina ngati kuti tili pa mpikisano, sigwira. Ndimati ndikudandaulireni mawu alero: mumtumikira Ambuyeyi ndi kudzichepetsa konse, chifukwa kumathamanga ndi kumatangwanika ndi za Ambuye, yet moyo wanu inuyo ngwamatama, yet inu simumvera Mulungu, mukungotaya nthawi chabe, chifukwa Mulungu amachita ndi iwo odzichepetsa ndi omumvera. Akayankhula mawu, "Panga ichi," mwanawe amapanga. Akamupatsa uthenga, "Nena uwu," kaya ukupalamulira mlandu, kaya anthu saumvetsa, kaya anthu akunyoza, iye amayima ndi kunena. Ngati Mulungu watero, iye amabwereza zimene Mulungu wanenazo. Oterewa ndi amene Ambuye akuwafuna, amene sadzapanga ma agreements ndi mawu ake ayi, amene adzamvera kena kalikonse kamene Mulungu anena. Kwauza, "Panga izi, pereka izo, sapota izo, panga izi," adzachita kwambiri mopanda magayigayi ena aliwonse. Ndikuyankhula ndi wena ali panopa, ali pampanipani. Yehova watuma ntchito ina yake, wauza achite china chake, koma iwo akupanikizika chifukwa mtima wawo sukufuna ulo pang'ono. Woterewa nkwapatali kuti akugwiritseni ntchito. Ndi ambiri chimaseketsa nkuti amapita mmachalichi, mukumapemphera, "Ambuye, gwiritsani ntchito, Ambuye, tumeni ine." Yehova akakutumani, makati, "Yayi Ambuye, ine yayi, kumeneko yayi, koma kuti akhala uku ndiye nkhasako." Ah, ah. Simisa mukufuna kuti Ambuye agwiritseni ntchito, ndiye mwambaso mpakaso varekiso Mulunguyo. Muli nzeru? Koma inu tamverani, Mulungu akufuna amene akhoza kudzichepetsa. Musachite ngati Namani, ofuna kuthandizika, koma pamene wapatsidwa njira yakuti athandizike, akakulaso mtimaso. Iye ali mchiyembekezo chakenso, ayi, njira yake isakhale imeneyo. Bwanji njira yake ikhale one kuti inuyo mundiyike dzanja, osati ineyo mkasambe? Aa, mwabwera kuti mudzatani? Andidzachire, njira yochiritsira ndi iyi. Hayi, koma hayi, si imeneyonso. Aa, simuthandizika. Ndikuyankhula pano pa zinthu zimene ambiri zikuachirikira. Amapita ku church kuti akamve mawu a Mulungu, na amachongaso, "Ayi, mawuwa bwanji adakayankhula motere, zidakhala bwino." Iwe, ndi Mulungu amene wayitana iweyo kuti akuyankhule, ali ndi mawu ndi iyeyo. Ufuna umukoze? Ndiwe yani iwe kuti ukafikenso ponkozaso Ambuyesu? Okondedwa, ndimati ndikudandaulireni mawu alero: muyanji mukhale munthu wodzichepetsa kuti mupindule naye Mulungu. Ine ndidapeza kuti mukudzichepetsa, mukumvera zimene Ambuye akunena, ndi mmene mwagona madalitso ambiri. Khulupireni ndikuyankhulenesi. Ndidali nawo maganizo anga ochita zinthu zina, koma nditagonjera ku chimene Mulungu akunena, ndapeza zochuluka zakuti Mulunguyi ndithudi sakutengera kumalo kokakuononga ayi. Akamanena kuti, "Tiye tilowere uku," amadziwa kuti kumeneko ndi kumene kuli dalitso lako. Akamanena kuti, "Apange izi," amadziwa kuti mmenemu ndi mmene akudalitsire, chifukwa ali kudziwa chimene iye akuchita. Mkhulupirireni ndipo mudzichepetse. Ndiyamika kumwamba chifukwa cha anyamata ake aNamani amene adamuyandikira kukamuthandiza kuti, "Bwana, kodi adakanena mneneri zazikulu zoti mulipire, simukadalipira? Nanga chavuta nchiyani kuti wapereka yankho limene khate lanuli lichokere ndi ukasamba inuyo mu Yorodano kasanu ndi kawiri?" Kodi tinabwera kudzatani? Simesa chobwerera ife nkuti inuyo muchiritsidwe? Sidabwere kuno kudzasankha mtsinje kuti musambe ayi. Sidabwere kuno kuti anthu akuoneni kuti ndi wanzeru ayi. Tabwera kuno popeza inuyo muli ndi vuto. Nkanati mukula mtima, nkana kuti mwakwiya, koma khateli sidakuthandizeni. Mukudziwa chani? Kukwiya kwa Namani, khate lake sidachoke. Kubwerera mwa mtima kumwe adabwerera, khate lake sidachoke. Koma chobwerera iwo ku Israeli amati khate akalisiye komweko akachiritsidwe. Ndiye tapindula chiyani bwana? Anama ndi kukhudzumuka, ah, zedideti tiyamika Mbuye adadzichepetsabe ndikukalowa m'madzi mu Yorodani. Kumira koyamba khate sidachoke, kachiwiri losachoka, mpaka natuluka 5 ka 6. Atamira ka namba 7, thupi lake linabwerera mchimake. Chimene amafuna chapezeka mkugonjera. Okondedwa, chimene mumafuna mwa Ambuye chidzapezeka mukagonjera. Sizidzatheka kuti chimene muchifuna kwa Mulungu chipezeke mwano wanu, sizitheka. Ngati mukufuna kuti Ambuye alowerere nathandiza inu, ilipo njira ina yoti muchite, ndiye kugonjera mawu ake. Sikutheka kuti inuyo mupeze chimene mukufuna kwa Ambuye pakuchita kusamvera ayi. Mudzapeza zimene mukufuna kwa Ambuye pokhapokha mutatsatira mawu ake ndi zofuna zake, monga mmene Namani adachitira. Ah, nanga abusa, ngati sinditsatira ndilondozo chiyani? Ngati sutsatira, supeza chimene Mulungu wanena. Nkhani yake ndi yotero, ndi pokhapokha mutamvera ndi kutsatira. Adakapanda kukasamba mu Yorodano kasanu ndi kawiri, sakadachiritsidwa Namani. Tingoyerekeza kuti adakangomirako katatu kokha, sakadachirabe. Alipo wena amangochitako mawu a Mulunguwa, safikirabe pa mulingo wake, nchifukwa sizichitikanso zimene wayembekeza. Namani adauzidwa kuti akasambe mu Yorodano kasanu ndi kawiri. Akakasamba kasanu ndi kamodzi sizichitika, koma achite monga mwa instruction kasanu ndi kawiri. Mirani baba, ndiye zimachitika. Mawu a Mulungu musamangochitako chibweni, chitani monga mmene mawuwo alili. Pamenepo pamene madalitso anu akupezeni, pamenepo pamene cholinga chimene mubwera kwa Ambuye chichitike, pamenepo pamene zimene Mulungu adanena zikuchitikirani. Osamachita moyesera, chitani mogonjera ndi moyenerera, pamenepo muthandizika. Ndikukamba ndi nonse amene mmaganiza kuti ayi, popeza mmachitako izi ndiye kuti izi zitere, sizitheka. Chitani monga mmene mawu a Mulungu alili completely, zikuthandizani. Simungapeze chosowa chanu kwa Mulungu opanda kugonjera Mulungu, opanda kuchita zimene Mulungu akunena, opanda kukhazikitsa moyo wanu mmoyo wodzichepetsa. Ayiwalani. Ndikupempheni atumiki anzanga, tiye titumikeni Mulunguyi modzichepetsa. Akhristu tonse, tiye timtumikire Mulunguyi ndi moyo wodzichepetsa, pakudziwa ndiye Mulungu wathu. Kuyankhula kwake kukhale lamulo kwa ife lakuchita chimene wanena. Ambuye akudalitseni pamene mulingaliranso mozama za mawu amenewa akuti kuchita za Ambuye timachita momvera iye ndi modzichepetsa. Amen.